Isixeko saseGoli sibambisene nabanye abathatha inxaxheba sibhiyozele usuku lolutsha kwiindawo ezininzi zaseSoweto ebutsheni banamhlanje. Usuku lolutsha ngumsitho obaluleke kakhulu kwimbali nakwixesha langoku loMzantsi Afrika, nanjengoko usetyenziselwa ukuhlonipha amakhulu abantu abatsha abaphulukana nobomi babo ezandleni zamapolisa olawulo lwengcinezelo eSoweto ngomhla we-16 kweyeSilimela yonyaka ka-1976. La maqhawe namaqhawekazi ayeqhankqalazela umyalelo wokusetyenziswa kwesiBhulu njengolwimi lokufunda nokufundisa ezikolweni zelizwe ngokubanzi. Okanti ke esothula intetho yakhe phambili kumsitho wesikhumbuzo, usodolophu waseGoli uTata Morero ugxininisa ukuba ubukroti bolutsha lango-1976 soze bulibaleke. OkaMorero kwagxininise ukubaluleka kokuxhobisa ulutsha lwanamhlanje ngemfundo esemgangathweni kunye nezakhono ezabalulekileyo ukuqaqambisa ikamva lalo. Isixeko saseGoli ngentsebenziswano nabanye abathathi inxaxheba abafanelekileyo sibamba umsitho wesikhumbuzo sosuku lolutsha nalapho sijonge indlela esele ihanjwe kule minyaka nentsebenziswano yolu suku kwilizwe loMzantsi Afrika, ukuquka ukunika imbeko kumaqhawe alwela imfundo ekhululekileyo ngonyaka ka-1976. Ke pleke o lore madi a ila tsholoha ka baka la ntwa ya Maebuye re nwalela lefatshe hore le kgutle. And on this day 40 years ago, fearless young people armed with books, conviction and a dream for dignity stared down the barrels of apartheid guns. They did not flinch. They marched for a future in which they could learn in their own language, but taught with respect and live with freedom. Usodolophu wesixeko saseGoli uTata Morero nowenze intetho ekhethekileyo kulo msitho uthe ulutsha kufuneka lubandakanywe kwimiba ebalulekileyo yelizwe futhi badlale indima kuqoqosho lwelizwe. As the city of Johannesburg, we're committed in investing infrastructure-led job creation by ensuring that at least 30% of the city's 8 billion capital expenditure goes to SMMEs and youth-owned enterprises. Expanding the youth skills development hubs, preparing young people for the future economy, whether it be digital, green, creative or industrial. Umphathiswa wezemfundo eRhawutini uMadume Tshilwane uthathe ithuba waphosa amazwi malunga nemfundo yeli. Esithi ulutsha kudingeka ukuba luxhotyiswe ngemfundo engcono kunye nezakhono. The freedom for which the 1976 youth fought is not complete if today's youth still face the heavy burdens of poverty, unemployment and limited access to opportunity. The classrooms may have changed. The language of instruction may have changed, but the struggle for dignity and a future worth fighting for still continues. Umyalezo wosuku ibe kukuba isibindi nefuthe lolutsha luka-1976 zihlale zivutha kwiintliziyo zomntu wonke, nokuba wonke ubani akhumbule ukuba inkululeko ekhoyo xa kunamhlanje yalwelwa futhi yahlawulelwa ngegazi. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eOrlando West.